Ayo kita mukbang, mukbang part 2 sama balado ayam sama sambal. Langsung aja gercep gercep. Wih. Langsung aja habisin sambalnya. Kita langsung gercep. Sebelum mukbang kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tara ruang. Balado ayamnya habisin. Kita habisin balado ayamnya. Sambalnya lumayan. Aduh. Aduh, ada yang lupa terus. Lalab. Lalabnya gak ada, aduh. Lalab gak ada, aduh. Kita galau sama sambal. Mukbang sadada. Sambalnya manyos. Sambalnya nyos. Sekarang mukbangnya sendiri. Sikat lagi ayamnya. Aduh, ini kuahnya mantap sekali. Kuahnya mantap. Aduh, digalau-galau sama kuahnya mantap. Kuah sama sambal digalau, disuruput. Sikat lagi sambalnya. Mantap, empuk. Di kuah. Mantap.
Mukbang seadada ini mah ya. Lalapnya gak ada, aduh. Seruput lagi. Suruput. Hmm. Hmm. Aduh, wareg. Sedikit lagi. Wareg dah. Wareg teman-teman. Aduh. Sedikit lagi. Satu lagi. Takut nangis nantinya ini teman-teman. Sikat. Aduh, udah kenyang. Aduh. Tapi mantap, maknyos. Maknyos teman-teman. Tapi udah kenyang. Nasinya kebanyakan, aduh. Hah. Mulut pengen tapi perut udah nggak nampung teman-teman, udah kenyang. Aduh, ini pengen ngegayem. Tuh, perut udah gak kuat, mulut pengen ngegayem terus teman-teman. Ya ini pengen disantok. Teman-teman, udah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.